En ce temps-là, nous vivions groupés comme les zèbres au bord de l'eau. La mare, c'était notre cité. Nous ne la quittions que très peu par peur des tigres blancs ou de mourir de soif. Tout près de nous, des éléphants, des gnous et partout des moustiques. On se croisait par troupeaux. Enfin, tout ce qui à quatre pattes marchait en bande. On n'était que nuées dans le ciel. Donc, j'habitais la cité. La cité, que dis-je? Un zoo. En tout cas, à cette époque, ça n'était un. Et personne ne s'y trompait. Nous-mêmes, à la naissance, on se donnait des noms d'oiseaux, mais pas de ces animaux domestiques qu'on met en cage et qui sont jolis. Non, des animaux comme on n'en veut pas chez soi. Autant vous dire, une arlésienne de reptiles. La laideur était nous, la honte aussi. Car, pour y être bien dans la cité, fallait beugler, être moche, boiter, suer du cul très tôt, avoir les dents cassées devant. On essaie bronzer. Et quand t'es bronzé, ben le soleil, tu l'aimes pas. T'as envie qu'il fasse nuit tout le temps. Et nous, le soleil, encore aujourd'hui, on a envie d'y envoyer des seaux d'eau dans la gueule et d'y dire « Bon, t'arrêtes !» Le soleil, salaud, tu pouvais pas répartir ta cagne un peu partout. On pouvait pas, nous, être blonds, blancs, chrétiens, je veux dire, debout. Car c'était une époque où on préférait s'appeler singe que Mohamed. On se sentait moins que le meilleur ami de l'homme. C'est simple, nous avions un surnom et le même pour tous, mange-merde. Plutôt un gros mot que nos propres prénoms. Né pour perdre, être moqué, s'en faire une arme et haïr le monde entier. C'était une époque où la nationalité faisait le métier. Si tu étais algérien, c'est que tu étais maçon. Si tu étais portugais, c'était le plâtre. Marocain, tu étais aux fraises. Polonais, au charbon. Dans tous les cas de figure, tu avais mal au dos. Et nos papas, c'est pas tant qu'ils étaient fondamentalistes, non, ils étaient plutôt à fond dans Mentalo. Et la Mentalo, c'était chez nous Sado et ça de menthe. Mon père s'agenouillait 5 fois par jour. Moi, je rêvais qu'il se dise « il est trop sourd ». Je rêvais qu'il envoie le tapis par la fenêtre, mais c'est ma prière à moi qui n'est pas rentrée dans son être. Oui, nos parents priaient un Dieu qui ne les sortait pas de la misère. Ils aboyaient pour qu'on apprenne un dialecte d'ailleurs. Et eux-mêmes baragouinaient des idiomes aux airs roulés qu'on se cachait sous l'eau. Pas bien. On était pauvres jusque dans les mots et on se mordait tellement on ne se comprenait pas nous-mêmes. Nos mères s'étonnaient de rencontrer des Français plus pauvres qu'elles. Ça ne devait pas aller ensemble, être français et très pauvre en même temps. Donc maman tentait contre vents et marées de nous désanimaliser. Et comme un perroquet après elle, je répétais « Je suis français, je suis français ». T'es sûr, maman? On ne sait jamais. Donc je suis devenu sage comme une image, je lisais Maupassant, mes potes, eux, faisaient les poches aux passants. Ils étaient à la quête évidemment du flouze et m'avaient prénommé, moi, Tarlouse. Car c'est avec des poèmes que je remplissais mon caddie. Ils m'ont gardé auprès d'eux, ceci dit, j'étais cono, mais romantique. À la place des chats, je disséquais des marguerites, des roses blanches, des coquelicots. J'étais pourtant né sans la cerise et sans gâteau, mais voilà, j'étais prêt, et sur le quai, comme un bateau, j'attendais qu'une fille vienne me dire « On y go ?» Je dénonçais l'arnaque au 2e degré. J'étais le bâtard qui se prenait pour un pédigré. Oui, avec un hameçon à mouche, je pêchais le requin. J'étais tout noir, je me prenais pour un rouquin. J'écrivais ma colère comme on donne des balles aux chasseurs. J'oubliais que j'étais l'animal. Quand j'étais poisson, je voulais des ailes. Quand je volais, je rêvais d'eau. Au lieu de regarder mon pif, je me gossais des imparfaits du subjonctif. Ah, tous ces prénoms, j'oubliais qu'ils n'étaient pas dans le calendrier. Oui, dans le zoo, si t'étais moche, on t'appelait tête de cul. Si t'étais boiteux, on t'appelait boiteux. Si t'étais vilain, on t'appelait vilain. Si t'étais beau, on t'appelait pédale.
Allons plus loin. Si tu lisais des livres sans images, si tu étais fan des films de Claude Sautet, ou que tu aies du respect, par exemple, pour les animaux domestiques, pire, si tu n'aimais pas les films de Bruce Lee, là, c'était sodomie. Moi, dans le zoo, j'ai longtemps marché, deux mains dans le dos. À la place du nez, Kader avait une espèce de cucurbitacé qu'il lui fallut une brouette pour le déplacer. Il était pauvre et, par-dessus le marché, des boutons venaient fleurir en bout. Il était comme un thon qui se promène en ayant gardé l'hameçon. Je ne sais pas si vous voyez l'engin. Moche à déplaire même à l'effet carabosse. Nous, c'est à l'intérieur qu'on avait des bosses. On était moche, mais surtout on avait honte. Pour se consoler, on soulevait de la fonte à la salle de gym, des sentiments. Tu fais des muscles, compliments, être moins con. Mais comment? Si tu me fais des compliments, c'est que tu mens. Oui. Tellement cassé dedans comme dehors qu'on entendait « rentre » quand on nous disait « sors ». Tellement mal qu'on enviait le monde animal. On était bas les pattes, on croyait être debout quand on marchait à quatre pattes. Ali, lui, il mangeait des madeleines à même le plastique. On l'appelait gros quick. J'insiste, la colère, un peu la haine. Moi, j'étais un peu gros, on m'appelait baleine. C'était tout qui n'allait pas dans nos cervelles de moineaux. Le nom, la famille, les yeux, la couleur de la peau. La vilainie, elle nous allait comme un gant. On a fini brigand. Bon, avec des noms de toutes sortes qui te suivent jusqu'à la porte. Je t'appelle pas, je te tue. Voilà le vocabulaire. Et t'étais mort avant d'être tombé par terre. Continuons l'introspection si vous voulez bien. Proéminence nasale, on t'appelait gros nez. Mauvaise haleine et ton prénom c'est cabinet. Approche un peu ta bouche, j'ai des besoins à faire. Si tu ripostes, je prends ta mère et t'as un petit frère. Ouf. Non, je vous lâche pas, j'avais juste un peu soif. Pas de nom de code. Et déjà gamin, on était sûr qu'on n'était rien. Et nom d'un chien, c'est dans le genre animalier qu'on appelait son voisin de palier. Oh! C'est le cri de Tarzan. Si t'es français, on t'appelle paysan. C'est les manouches qui ont décrété ça, hein, pas moi. Et les Jean-Claude se faisaient appeler Moussa. Ah, les manouches, ben, c'était les plus forts. À l'insulte, ils raflaient la médaille d'or. Nous, on se contentait de l'argent ou du bronze. Il fallait pas les contrarier, les gonzes. Sinon, un monticule vert et baveux atterrissait dans tes yeux. En secret, dans nos petites têtes à claques, on rêvait, sans le dire, de s'appeler Pierre ou Jacques. On n'était pas dans le moule, et sous la pomme d'Adam, là, il n'y avait pas 2, mais 4 boules. C'était le zoo, vous dis-je, et dans cet étrange jardin, on ne disait pas bonjour en se serrant la main. Et gare à celui qui a les oreilles décollées. On a dû déchirer ta mère quand t'es né. Les spécialistes étaient souvent de mèche. T'es moche et tu joues au foot, t'appelles Roubèche. Mais la race animale qui avait le pompon, vous l'avez deviné, c'est le mouton. À cette époque, dans le zoo, il y avait des filles. Déjà, pour les approcher, il fallait être un peu fou, un peu en état d'urgence. Tout ça à cause de leurs frangins, de leurs cousins, de leurs voisins, de leurs copains et de tous ceux qui se mêlaient de ce qui les regardait pas, c'est-à-dire tous. Et donc, on n'était qu'entre nous et on se payait le luxe de ne pas vouloir être pédé. Moi, je dis, il fallait le faire. Enfin bref, dans le zoo qu'on habitait, quand tu disais « je suis amoureux », ben ça voulait dire que tu étais seul. Quand tu aimais une fille, ça voulait dire qu'une fille te détestait. Oui. Et les filles de ma cité, elles nous regardaient, elles faisaient « ben ». On était juste bons à tondre. C'est que des cheveux, nous, ben on n'en a jamais eu. Des barbelés, du grillage, de la paille, peut-être. Mais des cheveux, non. Tellement sous pression, on pleurait du lait. Elles, 10 ans déjà, et beaucoup trop grandes pour nous. Elles avaient beau avoir le cœur comme l'acier. Putain, quel gâteau pâtissier. Ah, on aurait croqué, qu'on aurait croqué, mais à l'âge idiot, ben, on ne se soucie pas des noyaux. On avait mal, elles auraient pu être un vaccin pour nos petites têtes d'assassins, mais on serait mort plutôt que de lâcher les copains avec qui on était attachés. Oui, mourir plutôt que de lâcher une larme.
Alors pour moi vint la sonnette d'alarme. Je suis parti. Je suis parti, j'ai défait mes chaînes, j'ai perdu mes amis, mais aujourd'hui, pour pas qu'on appelle mon fils par un nom d'oiseau, eh ben, je vais moi-même le chercher sous le préau.